Bir videomuz var. Bunun gerçekten cevabını biz ekipçe çok merak ediyoruz. Çünkü cevabı doğru çıkarsa hepimizin oturup bir hayatı tekrardan değerlendirmesi lazım. Önce izleyelim. Memleketin ortalaması 13 santim. Bu arada buna nasıl cevap vereceğim bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü tamam. Gerçekten 25 ise çünkü biz ofisçe bir 3 hafta bunu düşüneceğiz. Biz neyi yanlış yapıyoruz diye. Soruyorum. The question is coming. Okay. Gerçekten 25 santim mi penisin? Hayır. Yeah. It's truthful. What? He said no. He didn't say yes. No, no, no. Okay, good. He didn't say yes. Because I knew that question.